Tere, olen Baleriin Angelina Estonia teatrist. Kutsun teid 2 nädalal jooksul uinuvat kaunitari ja 7 pühapoisse vaatama. Piletid on veel saadaval eelmüügist. Palun tulge ja te kahetsen. Te räägite pearolli seal või? Jaa, aga see on väike saladus, mis räägib täpsemalt. Seda ma ei taha ette näita. Aga saate te meile ühe väikse sellise sirutava baleriini näidata teie leivanumbri. Väga hea. Oi, kui ilus. Baleriin on jalaga ühtlusel teistega. Väga hea. Ja kas see on teie unistuse töö? Jaa. Väga hea. Mul on südamest ballett ja ma olen elu aega armastanud balletti tantsida. Väga hea. Soovime sulle edu selles. Aitäh. Et sa saad rohkem